Сабылы қосшы Виталий Кызласов, бозының ұзын келедіп, сағымғы түсті сақчанар керче. Ол чайғы тозы асқы саймандағы сұрыныстырны толдырған. Амды күскіді ағбынды бозының чердегі тұрызынды тоқынша. Пер қосшы томыжықтар родының сұрынызы қостыры келіпскен. Чақығылырны орындық толдырызы келістіртіп санапча. Мінді әзінің көңнінже түзедігілер едіпзіргі чарер болтыры. Узунысқа ағыстырыны аға чақығы ечеткенер алпершелер. Өнінді Виталий Николаевич тыт ағызының тұзолынча. Ол пик пазы чылырдың тас шелі қатпарча. Аның оқчын үр дұстырча. Чуғарқы асқыз алдағыларлы хұзуқ ағызның сақшыныр чаханыр. Сағымғы түсті қайдығда керігілер алып алырға оңдай пырды, тоқыс табырық толдырылча. Аның артомы жақтар родының таңымызы тұдық жоқ темнілген. Амды аны тұрғызырғылы қалпырды. Домалжақ тұрпыде күсткенлер неме 15 колені поколені. Ол, получается, үді санып келгенде Иван Грозный тұзынға жетірол тұсаттан неме... Кюфельды кюрби неме исвен бугун, ам уларган неме кюсткенеринде зин барвси. О, том жақтардан ахас хатапсын кюфтер жа. Вот, ана хамбиди неме кюрегер. Вот, источниктарда парулар, кюфтерлар, неме ахас халар. Анан уна ахас хараттар, сөктер бар, вот, лаңай хасха. Чайғы тұсқа чаячы үс арчан етсілген. Пастағызы асқы саймандығы үй тағыды тұрғызылған, екіншізі жұғарқы асқы салды, амды ағбын пілтір айманды тұрғызылар. Кызлас алды ал жылырын отырлы жың орынды, сашыныр тұрыбзыр пөгін тұрғызыл бұқча. Мінді ал чөбінің ұстық пастаның чақиыны сақтып алырға керектілче. Алды сашын Кызластанды бірешерді. Анда помещение было создано и горганима. Анда алды сахстер парнима и тлерга. Так парковая скульптура ходит эти неметлев. Он той кильс, анда помещение табулса создано того марла сервера. Кызлерінің тынын шытқан орынарында скульптурлар едір сағыс Виталий Николаевичтің мизін хаджын оқчыпче. Чемінді ұзын іскере екінші орында тұрча. Пастағызы алдағы тоқыс жоқшыны біріктіріп, оларына наполистерге өгірі дыпалары болча. Соның чақығылар толдырып, ақчы тоғынары. Альбер Колумаев, Владислав Пустовойт, Алексей Бурнаков, хабарларға.